Ngazidja. Kusudia leo, rimpareni pvanu, ili nge rimweseni omsiba wa kondo wadjiri kusebali. Au mendo ulo keti, kusedio, kula. Alikiane dimanani, omsiba wa kwa ureme Komori, kamili, kanzi daula, ndiye wakazi, wontsi pia. Ili rionese mbapvi ye ardhi yahe société, ne zafanyishiha pvanu, no wandru pvoko ndo wafanye hazi inu hata yasili pvanu. Ile mkomori ulo pvondze, harumwa ze réseaux sociaux, au warishiyao, au waishiye hadisi inu yadjiri. Zawasikitisha, bali sha, washariki harumwa msiba unu. Wake ala ilmu yahe zidjiriyo. Ili mndru atsidjo shoka, ari pvala djau, ari pvala djau, ari pvala ile ikana fulani, pvala wala, ye wandru wafondze société Shebali wanu mwe. Ngamdjimliso na behoni amneno ke société Shebali, e daula ya Komori ndo waifondze. Madama tsende tsisomo tsidja, ni mwana Mkomori, natolwa ni Komori, parce que be kwa ifamili wanto, washawo wa Komori. Tsiwaswili pvanu mwa 2010. Kandisa udjitartibisha hata 2014. E daula wantu Shebali. Nane ze banki za Komori, no nde Meki. Moroni ikao ikabidi wake pvanu, shanga mtauze samaha zahao, ba wanipara pvanu, ndo wakabidi wake harumwa conférence inu. Anti directeur, président, udja directrice, udja madhwamana wa eze crédit. Sha wadjiliwa ni isonkwe ndziro, ikao shindjili ya mwanadamu, sha djabidi wa déplacer heze, ikao shanji mwaha, apvo ngamdjuao ze tartibu zao, zao shanji ze système, ikao sababu wabaki apvo, wa valider mbapvi ze dossier, ani manuel, hata ye tartibu djoli. Yo nde, ekozi watso pvanu. Sha ngwadjo, ngwadjao. Idhan, société Shebali hama nde namna nasabaki nazamba, tsiwaswili pvanu 2010. Tsandisa ufanya ze tartibu za huipanga, hata 2014, e daula wanankuli. Ba, e daula wanankuli ha namnadje, mi mongoni mwa wana wa Komori, ikao tsistafidi ne ntsi yahangu. Nakushukuria, mdjifahari nge mbapvi iyo. Mi mongoni mwa wana wa Komori ukao, e daula wa investisi hakuu, oharumwa e société Shebali. Iyo nde mana ukao, ngamdjo ishiya pvanu kendini, randzi raisi wahe daula, randzi ye wizaratu difai, randzi ye ministre wahe intérieur, rahe ministre wahe économie, rahe chambre de commerce ya Union, rahe chambre de commerce ya Ngazidja, randzi MP, randzi madhwamana wontsi pia, randzi ye ND, awe cabinet ya chef d'état-major, wao pia wasikitiha wadja pvanu. Idhan, e société Shebali yandisiwadje, 2014, riparise bahati riningia harumwa ze investissement za Komori no nde AMP, warinika agrément. Ikao ze mashini pvoko ndo zahapva mwaziona, mwaone ze ndrongoo zila pia, zila zikuba zibénéficier e agrément yahe mwana Mkomori, yahe daula ya Komori, we hantsi ze twamahi mwa Komori. Owandru wako mawili ye société Shebali ndini, baada tsoneso kaya yinu ya agrément, ya pvo randzi 2014 hata mpaka ndapvaha inu. Agrément yo ngiyo valable, ya mwiso ika juzi ya 2019, wakahenda wainike, zamlao extension. Hata ila mashini za nyumeni, ne ila modèle wandjo utrilwa harumwa ye système ya nyumeni, pvoko yakana yo directeur de douane, Kamari Sefa, kauna, hadja handisa utartibisha ndrongoo hama ndayi. Ama ze banki pvoko ndo wari mawili harumwa ye hadisi inu, ngari washukuriyao no nde Meki Moroni. Ikao Meki Moroni, randzi hazi ndasi nao randzi ridja. Randzi harumwa crédit ya 3 millions. Yo pvanu. Ridja harumwa crédit ya 5 millions. Ndasi na Meki Moroni. Ridja harumwa crédit ya 10 millions. Ndasi na Meki ya Moroni. Ridja harumwa crédit ya 20 millions. Ndasi na crédit, ndasi na Meki ya Moroni. Riwaswili harumwa crédit ya 30 millions, pvanu ndo pvahanu rili. Idhan, rawaswili harumwa crédit ya 30 millions, ye covid idja, ngamdjuao weza zili harumwa dunia, kapvatsi ndini. Rende riwono, riwonesa zila taabu pvoko ndo ziparisa société Shebali, rikahandza rééquilibre mbapvi rione namna djoka udjo shinda, redjibu yala matwalibu ya ze mali za wandru pvoko ndo za rangola. Warikubalia, wafanya ze, ani ze kipvandre ili waswili harumwa crédit ya 16 945 000. Yo ndo pvahanu nawaswili ndami na Meki Moroni harumwa 2020 inu, rilo yapvo. Idhan, Société Shebali, li shirika la Komori, hama nde namna mdjuwao, lapangiwa hama nde namna nizonesao ne ntsi ya Komori, harumwa ze meki zahatru, wandru walifonde, wandru ma mamula wa mwando, Lapangiwa ne daula ya Komori, parce que ndo waka udja neze mashini, pvoko ndo mwaziona pvanu, neze produit, pvoko ngapvo za bombe, ngapvo mwaziona pvanu. Izo pia zimauliwa ne daula ya Komori. Epvenge hele funvu ilo, ngamshukuriye daula ya Komori. Na udjifahari ne daula yahangu ya Komori. Mwenyezi Mungu natukuze madhwamana wahatru, wadofikiriye mwana Mkomori pvoko ndo udjo henda, yasome, yaredjeyi harumwa entsi yahe. Esa djiri hindri, oharumwa isiwa sha Shebali. Ya mwezi 12, le 12/12/2020. Esa Shebali ya itilwa mbo. Yawo ye mndru hindrini, Allahu aalam. Sha baada na parisa ze ndrongoo harumwa saa 9 za masihu na djana udjiswa ho dahoni, na pvale gardi halala hunu. Baada halala hunu, ye sha mdjusa baada halala ho dingo hosoni, she mndru hapviri ho dingoni, ndele djosi pvo lelenda odje, majirani wampara, wadja wanipara, ribwe muhumuri wahiri, randiso vukisha mbapvi hata ikoze pvo wadja, wadja rishindi rivukisha, usuku wo kadja kana, vega indji, indji hama nde yadjiri leo. Pvo tasitsi amba nifanyedje, wanama, madhwamana, pvoko wadjo hadisini wanipara, mi nihundre mwanama, colonel Normal, hamba ukaya udjo fanya pia haraka use gendarmerie, wende warenge gendarmerie, leka usiku mfumbili, tsende tsirenge gendarmerie wadja, wadja wafanya enquête, tsihantsi convocation contre X. Almuhimu wadja pvale, wadja wa découvre, waangalie ze habari pia, wende ho dingoni ho, wakauzungule nyumba, waparisa fiti. Harenge mlingo ye gendarmerie uhakaza, hangalio pvahanu, hamba uka pvandru pvanu mndru wasisiwa, ne mndru hakana mba hindru ya kautsentsemwa, hapata hakaza pvanu atsentse na mnge hakavuriza ngenza. Bon. Baada pvale hanambia ukaya pvenge yawo hena djoka ukaya, ngaridjo parana. Bon, tsimnikezo na ukondo nidjuwao, tsimwambia hindri. Tsika ulinda niparise telefoni au niparise wadje wafanye mna renseignement mtiti. Sha ndjaziona hata mpaka nde yahowa. Yaka le 31. Tsifanya hazi hunu. Tsihiha, tsirange zindru zangu. Tsindzangu harumwa 4 heures. Tsibakisha hata 18 heures et demie au 19 heures. Tsipviri pvanu. Baada tswali maharibi. Ho mdjini Milembeni, tsika upveha kartasi ya monsieur le maire, ya monsieur le préfet wa Hitsandaya. Tsipviri pvanu pvo maharibi, tsibuwa hu tsindjiya hunu. Tsangalie namna situation iliyo. Ça va, parce que ndini, o mahala riproduiseo, no mahala hule studio, huka hutsi mwenje. Sha mi urengo mwenje, harumwa nyumba inu rakantsi inu, tsisisi, ho tsifanya, tsizimi, tsitowe fili, e fili tsa yunga mwonao, ende fili pvoko tsuruma, iwambana. Ngami pvanu dju, ho distribuer ze barua zahe makadre wahe Mbadani ha congrès yaho wanama wasili, tsipara tsamba ndzo ba société ndja ivundu. Ngamosiha yapvo tsidja tsundru, ngedja wandru wa mdji wasa wasihi zinadiwa, tsizingara tsihantsiwa bavuni. Tsamba namniledjeze baba ntsina ure na kuna udjuwa uhenda, tsistehi amri. Mwenyezi Mungu adjaaliya bana, tsibaki pvala tsiwambo ko muhimu, huma ondani iho huvuwao ngapvo produit chimique sita. Bidon sita za produit chimique, rasohera zitowa pvondze. Na mgarde ze produit zilo pvanu. Mungu hadjaaliya, mndru pvokao, mi hu, si ufanya hazi ndasi nao, no nde agence ya Djuma Shikorgo, ye dhwamana hayo, représentant haka pvanu, wo ndo wadungo hula ze conteneurs za produit chimique, hawaswili pvanu, haonesa, haoriente wanu. Mungu hadjaaliya tsena, ministre de l'Intérieur, Mohamed Daoud, haka présent, na ye mnye amshukuriyo no muhimida parce que hafanya 30 minutes pvanu au windji hata hazimo mndru rangu nge haka. Enda zahe, yapvo ufahari na shukuriya dhwamana pvoko ngurongoze ndrongo hani hazi, haone jarima pvoko ndo ladjiri. Yapvo ko, harumwa pvo tsena, ye dhwamana wahe COSEP, Colonel Takfin, ha insiste harumwa mndru hata uzimwa. Idhan, apvo wahisi zila ndrongo pvoko ndo zakafanyiha pvanu. Almuhimu, mwendo no tula he namna iyo, hata pvo tasi. Tsidjari wone namna zadjiri, ngamfikiri hama kamtsi wadjeni, mwono kaye société ipvi pia, ze mashini rakanizo pia zipvi ze. Haina mba hindru yaka yafanyiwa randzi 2010, ula 2014, randisa hazi 2014, production hata mpaka 2020. Wandise le 31 décembre 2020, e société Shebali ikaza kifu. Hama nde namna wadhwani. Sha ngarombo Mwenyezi Mungu ngarinikao Komori kama nyuma ka insha Allah ngaridjo djuwa haraka wane kangwa veni. Kwa msaada wahe daula ya Komori. He daula ya Komori wapango na wa Komori kangwa veni. Bon. Izo nde zadjiri. Hunu, yapvo madhwamana kwadjalala. Baada zila zidjiri, hena mndru hakandza dji zadjiri. Kwa mndru kutsusa pvanu nishukuriye, nionese ukendeni hata mhuu wahe daula. Twazi amri zahahe. chef d'état-major wahe Komori, e cabinet yahe kamili idjuha. Randzi e mwanama commandant chef Suleiman, randzi chef de corps Kamali, randzi capitaine Insa, randzi e gendarmerie, randzi e commandant wa gendarmerie hanipvesha habari, randzi colonel Normal, ani ye wapvira, wa upia heni mndru hadja, randzi owanama pvo kondo wandjuwao, wafanya hazi pvanu ndasi nao, wadja wanu wadjuwe zadjiri. E mhuu wahe Chambre de Commerce ya Komori, ha muda, Monsieur Ahmed Bazi, hadja pvanu, hadja haono, hensiste, haono ze habari pvo kondo zadjiri pvanu, ko hafanya interview pvanu, haitsambaza. Mwenyezi Mungu hadjaaliya leo hadi hapvuwa ye Chambre de Commerce ya Ngazidja, sasi ngasi pvanu, idhan wadja waono, wadjuwa. Ye AMPI, ikao ndo wa finance zinu zinu wapvuwa, wandru wadja pvanu, wadja waono. Idhan, owandru wao pia, lazima riwashukuriye. Rihimidiye Mwenyezi Mungu ka harumwa entsi yahatru ngasina wandru pvokao, ngwahisiyo ye mwana mkomori heni zamdjiri. Bon, ngamshukuriyo wadjau. Wanama wahe Rabitatu Aswadakatu Suria, waho wana wa Sumia Siri Kamili, wakana congrès, harumwa mfumbili ya djana, humdjini Batsa Kamili, ikao wakaze congrès iyo, ani, atadhamunu maal, ani, ndo mkowa pvadzima wahe mwananyasi Kadhafi, heza mdjiriya. Idhan, yo, fursa nkuu, niwashukuriyo wanama wa ukamili, wa madoktor, wa wanama pvoko rienshi pvadzima, waono ze hazi pvoko ndo razisoma harumwa entsi ya Siri, rabaliye marundao, idje ifanyishe Komori, ifanyishe Siri. Idhan, usiku wa djana wakana congrès Batsa, ikiswadifu usiku zinu, zadjiri zinu, idhan, watadhamani mana, ngamwashukuriyo. Randzi raisi pvoko nde ya tsungulwa apvo, ko nde mwananyasi a docteur, mwananyasi a docteur ikao nde nge usomesa université ya Komori, Tawil, Muhammad Tawil, nommé wa djana, ngasina mwananyasi docteur Faisal, docteur Amin, owandru pvokao, isi Komori ngwawafaiyo, ngwaona mradi mwindji harumwa Komori, wadja djana wafanye twadhamuni nda mina. Haushukuriya wadjau, ye raisi wa université ya Komori, docteur Burhani, ikao baada hazishiya hadjitowa na pvadzima ne madhwamana wahe université ya Imam Shafi'i, wadja pvanu, wadja wa insiste, parce que mi mwana mkomori, uko nde mafundi watru wakabidi wasome, waonese masitifu yao. Pvadzima noka hamwiso haushukuriya ze media pvoko ndo zadja pvanu, randzi Radio Komori, ikao ze ndrongoo zinu wazirenge ho kweli wahazo, randzi mudiri wahao, randzi wanu wa madhwamana, wanu woko wandru wambo kendi ni nde jundun majhul, nda wanu majeshi, woko wandru kwatsu waona. Sha wahimi hauonesa ze ndrongoo zinu, randzi wazitsambaza, ze réseaux sociaux, e mwanama Ibnu, pvoko nge pvanu, SM13, ukao directeur wahatru. Mwenyezi Mungu namdjaze kheri, namhifadhwi. Ani hasikitiya kwa siku hadja pvanu msafara wahe wa mwiso, raka udja rifanye, raka uranda sina, wananyasi wala riwashinde, hadja pvanu. Hadja rifanya mahadisi pvanu, handjiye iho haoneza djiri, haoneza ndini, yeye hatoshewo, ka ipvanu mkuu mwana mkomori yafanya zinu. Saba wakomori ngasina zindji za ufanya ntsi yahatru, ikari nikiwe fursa inu. Bon, zinu zadjiri sha kwadja, ngamwishiyao izo wambao, adhimu dini, tso ihapolwa leo yadje yafanye ndini inu, rifanye conférence inu, ili rionese wakomori, inamna pvoko nde ze ndrongoo zinu zadjiri, no wandru pvoko ndo wa mawiliyo ye société Shebali, uka ni nde daula ya Komori, ni nde ze banki za Komori, hauwashukuriya ho ujimlifu wahao, na utsaha ikaya, wane makati yanu ikabidi ike pvadzima ne banki ya Mek Moroni, ikao ndo wandru wafanye zinu sha haudhuri, ikao directrice hanipara, haonesa uka ndini, omweso waho mwaha, ani wandzo washandjize système, apvo ngapvo dziro, wabaki obligé warandjize système zaho wana Komori, ili wakomori watsitaabihe. Epvo ngamumshukuruni ho ujimlifu hanyu, na ushukuru ngamunu wandru wao, wandru hazi pvoko, mi kanda mi nao pvanu, walo iho, ikao wansi pvanu wandru hazi 15, ika ngari produce waswili wandru hazi 20, wandru ngari dora, baki harumwa uvumzi hatini, wakati Mwenyezi Mungu adjo, bwezi ntsi ndeza, iredje zengini, ngamumshukuruni, ngamumsha marahaba, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waziri wahe économie hapviri pvanu Houmed Msaidié, tsizamba pvanu kawu hadja, uwo baada hapviri, harudi haredjei, hadja hafanya visite pvanu. Baada hapviri, harudi haredjei, hadja hafanya visite, hangaliya, harendedje. Bon, hatsuma tswana amba, karidjo wonana, hari wazambi, wadjo nipara. Nenge ngamdungezo msaada, parce que twamuke daula kapvatsi ya baki. Ngamshukuru Mwenyezi Mungu, na kumwomba Mwenyezi Mungu anike subira na mine fami, ili heza djidji zinu baka zitsi nyangu. Sha ngarombo Mwenyezi Mungu rizitajawazi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ustadh Ibn Saman, kwezi pvala karitwahira na hadisi omwandoni. She mze hakandza afanye mna point de presse. Sha harinika ruhusa ya masuala mararu, eka karidjelewa ndro ze ndrongoo yazamba. Udjo kana le suala ya shida ya luzise, inshallah. Tsitoshe. Pvanenge mekiwa kapvanu, radukana masuala. Atikana nuzise, baada pvanu ngofikiri tsi, upande wahe mahakama, ha upande wa hujilamwa, tsena ngofikiri. Baada pvanu, amande namna usile suala ilo, ngarifikiro rilamuhe kamwawe. Daula ngo uyapvo, madhwamana ngo uyapvo, warinika ahadi. Epvenge ngarombo Mwenyezi Mungu ridjusele shirika haraka kamwe wapvendze pvadzima no msaada wahe daula. Kaungo tsaho hakuu. Enamna pvoko ndo wahima warisaidia handani, waridi watilemewe, sha wari kompanyi haiza djiri zinu. Ili omhunu mwi wafanya ze ndrongoo zinu, waone ukaya nini shanga, haina hali udjofanya shanga pvo, wandru ngarido hawili ronde ntsi yahatru, eka mwapvendze. Bo, iza husu ye mahakama, ye mahakama wadja, hama nde namna nazonesa pvanu, ani daula warenge ze ndrongoo, wa service de recherche, brigade de recherche, wadja pvanu, harumwa saa nne za kamili, wadja wafanya ze tabu pia, warenge ze indices pvoko ndo rakanazo, waangalie mahala pvoko ze ndrongoo zinu. Weni, apvaha inu si karitsina suala ridjoka hamba uka, pvanu, ngarilindao ye mahakama. Ndo ka ngarituhumu. Ani ngari aminio ka hama nde namna takriri yalawa, unu mhono mwi ndo wafanya hadisi. Reka ndo mndru wa handani, reka ndo mndru. Yende ni, o mahala iyo tsi mahala hulo. Paka mwenje, ukamba, mrambo ka uwo mwenje wa, o mwenje ozima, apvo ka uredja, yo ka huna mwenje. Parce que mdjuwe mbe ndo pvoko ndo nifanyao, yapvo ko iyo nga ureparation, pvo ka mwana uyo beti yaka utula juzi, pvanu ndo na mezi mili, apvo mahala hori, rikari to wahina hindru sha kusu mwenje iyo. Sho mwenje ukapvo dju. Wa confirme ko mwenje wandisa hulambwa ni wapvani ngarilindao ye sirikali, ni madhwamana he daula warinike ze majawabu ya kando yadjoka ya, nga uharumwa ye zitsaza huwa Komori kamili pvadzima na si wenyi, iza djiri zinu. Ezo ngilawo suluhuni tia pvanu, ulinda rumwe dini yaho, notsa upatsi pvanu, ulinda. Emeki tsika walinda wadjone mali yaho. Kwa nini tsi mali yahangu? Inu mali ya meki. Tsimonesani uka, tsimonesani ze tabu randisa, harumwa etabu ya 3 millions hata riwaswili 30 millions. Harumwa ye covid, pvadjiri problème, urende rika uonana, wanifanyila hindri nile hata riwaswili 16 millions. Hadisi, apvo ngapvo rahani zatulwa iho, za ifamille, apvo ngapvo djau, ngapvo ze charges za wandru, ngapvo za wandru, izo pia, ngasina, ze nini. Waniambia ukana. Yo, wakabili wake pvanu, wasisi wadje wake pvanu, sha pvadjiri mswiba mdziro tsena, apvo kale wenu, ye système ketsu collaborer, maze nini, kwana udjo uroha, wa udhuri, sha wadjibu. Rahe raisi wahe meki, mwana Maidi, ra directrice, ra chef wahe crédit, wanika hadu ka ngwadjo hudja wadji, parce que zinde ze mali zahao, hama nde namna nazonesa pvanu, ile mkomori yarambuo kaya, entsi ngelelao wana, Mwenyezi Mungu nidjelali. Bo, shango kaye meki Moroni, wanika ahadi yoka ngwadjo hudja hasibabu sha pvadjiri. Twari, yoka indini, omwaha ka, reka ha ushanji mwaha wa 2021, ke système ketsu renga. Waruma zinde. Apvo nge obligé, randzi directrice, randzi mazefu, wa inde crédit, wabaki wafanye système hata washinde wa libérer wa Komori, wadjo renga ze mapesa zao. Wanipara apvaha wanambie hadisi iyo. Bo, sha hama nde namna maluka, wandru wa malwengi, wende meki, wadjo udja waoneze mali zahao. Parce que ngari sada mtu onesa wakati andza crédit ya 3 millions, ridja ya 5 millions, ridja ya 10 millions, riwaswili crédit ya 30 millions. Harumwa covid idja, rende harumwa mushkila wa ridjiliya sontsi pia, urende riwaswili harumwa cadence ya 16 millions, ili mndru ashinde yaone namna djo shinda rido collaborer. Epvenge ngamwalindo wadje wanambie zo pvoko ndo wafikiriyo, na ngaritamaniyo hama nde namna pvoko ndo wafanye handani sha watsilemewe, warisaidia, au wone namna djo. Sha ngarilendo madja, parce que ra kwadjadja. Sha wanambio ka ngwadjo hudja, nge, nde mana pvoko, rikandao, rifanya ye conférence nda sinani, ili wa Komori warambue, eza djiri hindrini, enga sina no hindrini. Eza ke kweli, ani inu maha 10, unda maha 9 ya kamili djumwa so, hantsi, stop, yaka udjebe so suku dzima, au mkana udjo hamba ukaya, yengo stima, e hasara ntsina hamba, suku dzima mboka mo, e hasara ngiyo nyindji, kapvatsi mashini ya, ze mashini zipvi pia, zindru pia zipvi. Mi tsikandza nambe, badala ze mashini zamenyeha. Shenge pvwabuha mba wasi apvaha, e sirikali nge husaidia ubeshe mashini mbili ndraru, sha mndru ngono inyumba uyo iduzuha. Eba udjo shinda hundre pvanu ze hentsi ufanya hazi hata udjoka udolekeze nyumba, uke nyumba uyo mndru ngono kakena ushinde fanya hazi apvaha. Afikiri hama ngowono kambe sera ndisa hazi, sha izo zilo dingoni, mahala ra o production, mahala o salle de opération, kaudja menya, parce que ngasina mezi mili ande siri bitono mare. Iyo rake djane ndaje. Kasi kabili ya ushinda rihewo ndru yapvo, na ndisho fanya hazi hata dupu wa yinu, ya sami kesi na haindri, ni katila ndo wone namna yinu. Sha we bakisa e sirikali. mapicha ze damu zahe, ndrongoo la kafahama nda linu za djiri djabu ko, o maministri wazirongowa, ra, ika ministri wa économie, hazamba, ika ministri Bazizi, président wahe chambre de commerce, wanika twamaani, uka ngwambe Mwenyezi Mungu ye daula watsilale, sha wafanye ze wadungo fanya. Sha hata mpaka ndapvaha inu raha, parce que juzi, la juzi, juzi la pvura ka harumwa ye fête, la ndili le 30, le premier, ka harumwa mfumontsi mfumbili. Apvo leo ndapvo, hata ze enquête djuwa, ndizo djuwa. Kudjusiwa. Ndizo ze habari za kando, nizili damu. Baadhwi ya wandru wadjuzisao ze assurance, yeka nde ze machine, yeka nde ze, yaani, harumwa période yinu kapvatsi assurance yabidi ifanye hazi harumwa. Harumwa période ya assurance yakabidi ifanye hazi parce que nde assurance ya Meck. Yaani, mapesa yao, sha ndo harumwa assurance. Kama walio iti harumwa assurance yao ya izi crédit. Sha ze machine na hindri ni ndjandja na za asili. Na hamba mndru, ndjandja na za asili. Apvala, izo nakandza nizise baada wadjirwa ni accident ya mwando, mlo wa mwando. Ye ijraati ndreni au procédure ndreni waka wazirenga ili u renforcer sécurité. Mfano, au pvanu, zinu ngo wazinika ye polisi, ye wahi wazidungia, au watsozira ntsi ngia hata wakordi udje ure mwakado wa pvili tsena. Baada ye watrilwa pvo handani, ri renfort, parce que ni randisi wo baya hula mahala pvo kondo ya kavuya, ho dingoni mwa nini. Sha katika leo twara mo, parce que unu msomo. Ina mna rasoma ndo kayo mahala pvo kondo bido bado ndji ya hawa. Ye katse ndo baya, yapvo kati ndo kafa, parce que zo produits chimiques. Le vushe wilo, nge bido ngasina masque, mkosi utiye ili mndru adji protéger le vushe. Halafu le twara mo ngilo yapvo. Badjazo kaya pvo nari hubaye, djekde la seze ventilateur, randisa, hata upande wa huse machine hula pia hubalwa. Sha, mndru baada ya hafanya ntsuku 15 kadjona réaction yahe gendarmerie. Amfikiri neno iyo, wehono kambe sekendini hadja hafanya ye attentat ya pvili inu yaka udamiri le shi. Eba kudjakana umani na mndru, kudjaka ushindana na mndru, hili. Izo pia rizinike daula. Pvanu pvaha hena zidjo pusa harimwa procédure izo, sirikali, karina udjua urenga hazi ya wandru rifanye. Au mndru yayambe uka, izo baki zahe daula. Sha wadja warenge ze indisi raka, nizo pia pvaha nunga wendo wazana lizo. Marhaba.